Kieran Howard dros y gic rydd. Mae'n un dda, oedd angen cyffyrddiad gan Luke Martin. Dan Sheehan, tafliad hir I fewn i'r cwrt yn achosi problemau. Y bêl yn cael ei chlirio gan Tim Hicks yn ôl I fewn gan Roberts. Ac mae'n syrthios Arion Sobersasu sydd yn rhoi'r myfyrwyr ar y blaen. Chydig dros chwarter awr wedi chwarae. Ac un o chwaraewyr gorau Cynghrair De tymor yma sy'n sgorio I Prifysgol Abertawe. Adam Orme at Tom Johnston, yr ymosodwr tal, lledu'r bêl, y sgoriwr Sobersasu. Codi ben yn croesi yn gwadd! Hugo Cowan ond yn methu cael digon arni. Howard at Fawcett, Fawcett yn gry lawr y chwith. Cyfle am groesiad, mae'n I thynnu hi nôl, pwy sy'n disgwyl yno, Jack Wilson, Wilson! O, am arbediad gan Luke Martin. O, mae'r dyfarnwr di roi kick goal, ond yn sicr, ond na gyffyrddiad allweddol gan y golwr Martin yn fanna I nadu Jack Wilson. Howard a Roberts yn brwydro. Howard yn ennill y frwydr yna'n rhyddhau. Wilson unwaith eto. Wilson I union i'r sgôr. Martin yn ennill y frwydr fach yna unwaith yn rhagor. Gic hir a Dan Banad, peniad ddim y gorau gan Banad. Dyma Wilson I fewn i'r cwrt. Mae'n syrthio at Fawcett! I gefn y rhwyd. Hwlffordd yn gyfartal. 67 munud ar y cloc ac mae'n gôl fawr yn y ras I gyrraedd uwch Cynghrair Cymru. Nicky Palmer ar peniad. A Jack Wilson di'r targed unwaith eto. Wilson yn troi lle I argydio falle yn gwneud hynny yn taro'r traws. Wilson mor anlwcus. Mi ddod I curo Martin y tro yna. Ond y bêl yn greulon oddi ar y traws. Canlyniad wyddol teg, dwi'n meddwl. Diwrnod anodd ofnadw i'r ddau tîm I wared, gwynt ofnadw o gryf heddi. A eitha obvious mewn ffordd, oedd yn hawddach I Hwlffordd I chwarae'n erbyn y gwynt, a oedd yn hawddach I ni chwarae'n erbyn y gwynt hanner cynta. Y ddau tîm yn licio chwarae pêl-drod. I felt we had the better chances. I think some of our players had their scoring boots on. I don't think there'd be any qualms with be coming away with 3 points. But they're a very well organised team, very good team, and hard to break down. But I think we opened them up second half enough to go on and win the game. And from that point of view, I'm disappointed. Ydyn ni'n edrych mewn i'r holl sefyllfa, ni'n gobeithio fynd i'r Cynghrair os bydd hwnna'n digwydd. Mae lot o bobl yn y Prifysgol yn lot o waith ar y funud, ynglyn â'r application a bob beth sydd eisiau I wneud mwyn y uwch Cynghrair. Felly na'r gobaith a gobeithio bydd popeth yn ei le, ond un wythnos, un gêm ar y tro. We spoke in training Wednesday night that we knew today wouldn't be the end all or be all with a point, but obviously we wanted the win. Wasn't the case. There's 6 games to go now. There's a lot of football to be played. There's a lot of things going to happen. So we keep going. We've got a game in hand. Win that, puts the pressure back on them. So that's how it is.